Tamara di kerana sirih ala baca biak tinang ala bagato di silang ng papangka karajuna poko ko ada na taino di ati takilang ni mato yo la pati bana di ketangah Tamara bana wasalan Tamara insyaallah bapak lalu tuan badia sejapun bangkaulu panembak anggang tengah darek bariam pun nambo dek pangulu sambah datang dari sialek manyuk tuan nambo tarajemudo bayam bo mara susun jadi nan 10 bataku akan kepadu nan 1 jepadun diangan tuan nambo jalang lamadai mara tapi sungguh pun jepadun diangan tuan nambo jalang aduk kepada diri ambo kok bakato rasa kurang pasih barun diang rasa kurang pandai maklumlah aduk kepada diri ambo orang ketik mudo matah bau mua setahun jaguang berdarah setempat pinang nyato bak pituah hinyak kita sakalai ambiak sakal kasalendang pembaduang anak turun mandi jo adai ambo mengapalang jo sarak jauh sekali maka dek sabab kerana itu tambilang di balik lansik tersisik di lambai-lambai ambo bilang sadunan dapik nan tinggal untuk napadai ni kalam adai ngbetukan dalam adai mara manyo tu nambo tarajemudo ya bo apalah perundiangan nan kadilalukan kabakeh tuan namonyo kini nan salilik gunung Marapi salingka gunung Singgalang sampai sialang balantak basi durian di Takuk Rajo kato duo nan bacari 20 wajah nan dikandungnya pertama syarat nan mengatur kedua adai nama makai jika dikaji di syarat nan mengatur tumahlah sepakai minyak dengan mamak sarato ayah jebundo taradok badiau nan baduo lah bantakan kasurau nan bagojong satu lapeh di alam hijab kabua tibo di dunia nikah kawin lah sah dukum mangku kali dikaji pulo dia ada nama makai tentu adok kadiri marapulai namanya kini nan bak pituah dinan tuwo menulik pasanan biasa langkah hampek silek kumango silek dubalang parik paga masuk ketek dibari ayah ibu banamo kinilah gadang dibari mamak gala masuk keteknya banamo akbar kinilah jadi orang gadang tibolah mamak membari gala sapu tangan basagi ampek salusin do baleh halai sulaman gadih rang maninjau kok tibo sudi jesiase siapo gala marapulai Sultan Malano gala beliau adok kadiri Sultan Malano ialah minta diimbaukan di labuh nan golong di pasanan rami di semua tapian mandi di surau di rumah Allah limbak nan dari pada itu adok kadiri marapulai nyampang ko elok retak tangan beliau singkek baulah ke pambilai kurang baulah ke panukuak nyampang ko elok retak lidah beliau kusui baulah menyalasai karuah baulah mempajannya kok pakirin dak baturui pitaruh dak kabaunian salampih nan daripada itu kok ia putih kapeh celiak kawanang putih hati ba keadaan dan keadaan kini nangko kok kata minta bajawe kok gayong minta basampui ikolah bana bantah sampai ke tuan dah sampai marah sekiralah tuan bisa apa marah yang pakai insyaallah menanti bu Cepat iyo gantang pun iyo baulah naik kateh perahu baulah naik kadunya mama iyo tuan pun iyo digala ambo kurang diminta maaf diminta kasado tamu dulu boleh Ustaz marah ambo tuan sampai parunya puluh tiba ke depan marah ambo dangah tuan marah akan tapi ba undang dinan tuo tantangan sembah di titah kita pulangan saja kepada Allah maaf diminta kanan tuo malah barunya saja ambo je marah le ke dalam adai betul itu marah dalam adai nama pakai tuan kita kata ya dalam adai ayo na jadi buah runia marah nang ke tengah bak pituah dinan tuo walau di awal kalam tadi dek sembah ambo nan sabari dek kata ambo nan sapatah ului tata buah kanan rapid salam kepada nan basamu kok bakato ambo dinan lai taracak di limbago bategi lai di pusaku manabang le di pangka manjuluak le di buah bakato lai di namanya iyalah kok bakato ambo dinan tidak malu tertumpah pada ambo arang tercoreng padokan yang bakipih paluah di dado bakaja darah kemuku buruk barito di nagari iyalah salangkah turun dari janjang dari tanggo kampung etan bari tabatang lah marah turik labuh nonggolong lah marah tampuah masuk ke korong kampung kami kok tibo marah lah baduduan lah kusui siriah becara no tanda sudah minum ni makan iyalah pembato dinang kini pihak kadiri marah pulai besok belah duduk di rumah duduk di ruang rumah nang gadang di lingkung minyak dengan mama ipa je bisa cukui je orang muda mata iyalah kok tumbuh di tengah rumah kajadi adai di jauh bayak ketukik pemanis dan kakali pemaga adai dalam adai baradai pulau iyalah kok elok letak tangannya panjang bau mengadik singkit bau moleh singkit bau mulai kok elok letak lidahnya kusui mau menyelesaikan karuah po pajania benar tapi sungguh pun betul pihak kadiri marah pulai rasu manitik niru je pinang antah baraya entah mu tidak nan ba alu patah tertipu musim pabilo ke batarut yo bak padi seribu awak tumbuh musim talampau urek tekan tuang kajarami rangkiang tinggi nan dicinta supaya nak kami terima elok-elok jo hati nan cuci mukul nan janiah iyo di dalam telapak tangan mulai bercinta yang meninggalkan ruih di kuku manusia bercinta meninggalkan bari je balabe
anak itiak anak angso semua bermain di tepi badak. Ketik diberi banamu, kadang diberi bagala. Iyalah. Ketik banamu akbar, kadang diberi bagala sultan malanu. Sepihak setentang kagalanya minta diimbau di Labuan Nanggolong di Pasar Narami di Silang Nampak Pangka di Karajo Nampak Pokok. Iyalah. Minta boleh kandak balapu kami tu buat perunjang marah nak ke tengah. Luruh ibarat tang panang tuan. Sebanyak buah perunjang marah nak ke tengah ala dalam adat nampak pakai cepat terdagat nambah isi. Tapi sungguh pun itu kerana kita boleh duduk di beliau ampunan tua-tua ni yang mamak nambah kerapatan sadatu ipa je besar. Atau kamu bojo pakai runjang di bojo bayu badai pitu supaya nanti marah buah perunjangan di ke dalam adat itu betul marah. Lah pada mau sampai tuan. Mana malam lah. Akan tetapi deklah tarapak pinggan tengah rumah di lingkung orang nadapik adia sebalo orang kerapatan. Dahulu kato besi tinah kemudian kato besi capik je kembali ke tuan. Dalam adat marah. Tak kato bana dalam adat. Rupanya nang sepanjang perunjangan ambo nang talimpah tak curah ke hadapan tuan Cako balik tuan mengatakan jika didengar lah bayak bunyi kalau dipandanglah rancak rupa. Bunta bak sawah nang sapiriang boneh bak padi nang satangkai. Yulah. Tapi dek pipi indak saiku kok tabang indak sekali rau, kok padi indak setangkai kok masak indak sekali ranyun. Tubuh malah dicubu pulau merantang panjang untung terserak jalur suto kok lai tapi ikan nan buliah kok indak ameh tentangannya. Dek di tuan kamu bawa kato je bayo balai garun janyo pakai menanti yang bos kilo-kilo kan sinan lalu ni tuan. Bana malah. Ayam mana tuan? Mau marah. Ke medan jalan Karau ke pasar Diari Akai singgah mandi ke Sungai Deli. Bawalah kato je bayo 100 rundiang yang pakai sipai menanti yang bosku tuan. Ambo bawa pakai marah. InsyaAllah menanti yang bos. Kalau nak musuh tua, Lai yang bos tuan. dia betul ke tuan. Lalu lah tuan. Ala dia jadi kuasan yang nanggung dan talimpah surah hadapan tuan pihak yang disaringanku. Ikut balik ke tenan rumah menyang ke tenan tuan tubuh sebut. Iyalah. Sebab mandi derumui menyuruh di dalam salai kata benar di sabitnya tu dia baik nampak. Mana? Kini pun antara dulu kata di sialik jangan mana meretang setentang dari anak yang akan beliau. Iyalah. Anak itu anak ansu bermain hati benda masuk ke ayah namu lah kadang diberi mama kalah. Iyalah. Masuk ketik diberi ayah namu akbar lah kadang diberi mama kalah sultan malanu minta dimbong di lapang nanggolong di pasar narami di bagian tekik mandi sakit sama Allah kalah minta disawakan. Iyalah. Timbaan dari ber itu selantangan dari sultan malanu duduk kita 20 nenek mama nambah datang teraduk nenek mama nadi sepuh. Buat diambil atus kira olah berjawab gayu yang lalu kembalikan maka kau baringnya ikut benar kebentar ke tuan. Lah pada mau sampai tuan. Sakit olah tuan. Sabar mau pakai tuan. Tidak tuan. Tuan ambo di Bandaro. Lagi tuan. Kembali perlu yang terbantu. Sampai tuan. Ada yang jalan tu maaf minta tuan. Dalam ada. Maaf tuan. Lagi. Kan tapi nambah undang di nantu satu tangan sambah dititah itu pulangkan saja kepada Allah. Maaf diminta ke nantu. Artinya baru yang saja ambo tuan di dalam adai ketu itu tuan. Dalam ada tuan. Tak kato di dalam adai. Ayo juga menjadi buah yang tuan angkat tengah maga di hari sehari nangko kok bisiaknya lah sama kedengaran kok imbaunya lah sama kelampauan. Benar. Kok kato sakiro lah badawe kok gayu yang adun basambut maga nang kabuah barinya duduk bayu tegak bawah tuan gambo. Kan iyo itu kedaluan tuan. Luri benar tuan. Sebanyak buah yang tuan angkat tengah Allah bercupa Allah bagantang kiriman sultan dari Melaku bana teracak dalam undang lecar lingka pulau di pusako. Yolah. Tapi sungguh samantang pun nambah itu lama silih dengan cara no lama kato mereka bunyi. Yolah. Kato kambo bok jo bayu menanti tuan angka buah barinya di dalam adai kato itu tuan. Kok benar lagi sampai di tuan insyaallah lamu jalan be aku tunggu tuan. Aduh bok pakai tuan. Rancak. Ustaz Malin, Embo tuan. rundiang tibo ke Ustaz Malin. Benar tuan. Tapi semua pun nambo barundiang justru Malin ko diambo indak tentang bak matuari indak tetapi matu padang singkit minta diulih kurang minta ditukar rila di minta. Kepada Allah maaf. Ndak lagi kepada Allah. Allah menjadi barundiang nambo nan tanta ke baki Malin. Sadang dianjuang bungo kambang sawah tataga angin tibo kapa malayo ke pulau Cintu kadang muka suik nan di jalan. Gadang muka suik nan di jalan lah tibo pulau lah oleh dari salik jamu nan datang. Anak iti anak anso bermain-main di tepi banda ketik dagih bapak ibu banamu gadang dagih mamak bagala. Ko ketiknya banamu abar gadangnya bagala Sultan Malano. Itulah gala na minta diimbaukan di Labuh Nanggolong di pasar Narami rumah saji rumah Allah gala minta dimusawahkan. Ko diambo kato sekirolah bajawe gayung alun kumali maga ko berinyo duduk bayo jalan bamu hambo jemalin itu benar dan tak okay supaya malin. Sampai tuan. Namolah malin. Tuan. Baik. Sampai perundian puluh tiba ke tuan. Lalu kan malin. Perundian itu maaf minta tuan. Allah kena lama deh.
Akan tapi berundang dengan tu tentang sembah jutita kita pulangkan saja kepada Allah. Maaf diminta akan nantu lah berundang saja ambo jutuan le ke dalam adai ketua nama itu tuan. Dalam ada mana ulin? Tak kata le dalam adai ayo nan jadi berundang tuan ke tengah kok bisiak lah semua kedengaran kok imbau lah semua kelampauan kok kata lah bajawe kok gayung le masambui. Yo. Dan kau barinya duduk bayu tagak baramuh tuan jambo. Kan begitu buah rundiangan tuan tekanan ke tengah. Luri mana ulin? Sebanyak buah rundiangan tuan ke tengah Allah dalam adat nama pakai cepat tetagak nama besi. Tapi sungguh pun nan begitu kerana kita lagi duduk juga beliau angku nan tu ni niat mamak nambah kerapatan saratoi pa jabisan. Kata kamu bawa dia memakai supaya menanti tuan nan kawah barinya le ke dalam adat kata nama itu tuan. Sampai malin. Allah tuan. Kok layo sabana api nya malin lamo je lembek pun nanti beritonya malin. Ambo bawa tuan. Rancak. Tuan intan bertuah. Ambo malin. Dikembalikan rundiang keriban tuan. Lalu kan. Ma tuan. Ambo. Akan tapi tinggi dalam buat gadang diamba nan dituan saja dan jom tinggi diamba gadang dimuliakan je buah rundiangan le ke dalam adai kata nama itu tuan. Dalam ada mana ulin? Tak kata le dalam adai. Sebanyak buah rundiangan tuan yang ke tengah jika diambolah lama siriah lega carano lah lama kata lega bunyi lah banyak puik yang kawan yang kebah barinya kepada beliau nama sama kepada ambo mentah sampai karibaan tuan nan ma tunjuk tajangkau lah dalam galuang kata semua pakai di nama nan sama lah itu nan kebah barinya sampai karibaan tuan. Namo sampai malin. Allah tuan. Jauh taibu hati si burung pipi barabui padi-padi na dapet tapaso paruah basang kuikan. Yolah. Dahulu kato batarati kemudian kato basi capek je kembalinya okey malin. Ancak cepet tuan. Indah dibilang rancak capek. Anak orang kayu baganti kalurah pai balumui di ladang nak rang koto tuo. Karena ambo tibo mananti malin tibo manjapui kabake mama selingkah dudua. Yolah. Lah boleh ayah kapambuluh lah boleh kato jumu fakai lah dapet bananan sabuah. Tantang di rundiang kita cako Allah tinggi membolai-bolai Allah panjang menjelo-jelo lebih habak rantau padang pasir. Nan bak malantiang masuk rimbo alamai cando kakanai itulah warih ambo jawe itulah pusako ambo tolong karangan liau nan baduo. Bagala datuk perpatih dua jiliau kata mangguangan pun bak atuh hanya lai nama nan tau gua tajangkau diambola sepambadian ini mama singkar dua ko ado katu kuat tambahnya bana basaran kamu kan sinan bana lalu nyebelin Benar tuan. dek karano yang berinduk karako berjuang katu berasa lailo katu belang kasarnya belin rancak ambo kembalikan Tuan Sidi Bandaro, Ambo tuan, dikembalikan juga berundang keriban tuan. sampai tuan. Ma tuan, Baik tuan. tambah penampang baru balai gurah itulah nahnya ampe angke dahulu katu pasti nah kemudian katu bas capek. Ikut tak capek ambo mengembalikan katu keriban tuan di dalam adai katu itu tuan. Dalam adai tuan. Tak katu le dalam adai sebanyak dunia tuan angkat tengah jiko diambo lah lama silah lega cara nola lama katu lega bunyi. Alah baca pui jangkauan nang kabari kepada beliau angkunan tu dunia mamak nambah kerapatan sarato ipa dengan bisan. Benar. Dapatlah kabulatan kata semua pakai detai picak setapiak dibulik dan sagiliang ko picaknya lah boleh di layangan ko bolehnya lah boleh di golongan. Yolah. Dan jadi bari di beliau nombor samu kepada ambo mantap sampai ke bantuan. Nama dan tujuan tajangkauan di tuan lah dalam galuang kata semua pakai di dinyak mamak nombor samu. Yolah. Limbakna daripada itu ko ado rasono kemanukua kemana mana besaran ke bantuan. Rupanya lah sampai tuan. Sakirullah tuan. Nagari lambang tiga patah termasuk camai sampai angket betul lalang nagari 9 dahulu kata bastinah kemudian kata capek itu kembali ke tuan. Ancak capek tuan. Bila dia kata capek ini nasibnya kemudian menambunan tanta bagi tuan ribaan dia kata fakat tiga kata je bayau. Iyalah. Kapulatan kata fakat picak atas tapiak boleh atas golong untuk picaknya lah boleh dilayangkan budeknya lah boleh digolongkan bantah sampai kau kembu. Iyalah. Yang kau jadi bahan tanya nama nanti baring kacoreng diambo alas sapena sakarateh nenek mama selingkah duduk tapi ku adu ketupat tambahnya bana basaran kamu kasih nama lalu tuan. Lurui mana tuan? Di kerana ayam beri dua kerakuk baju juang kata berasa bu pulang ke saya tuan. Sarang ancak tuan. Kembalian. Antar sampai tuan. Sairi balam jo barabah, balam tibo barabah mandi, semula mandi keduanya. Sairi yang salam dengan sambah, salam tibo sambah kembali sambah kamunya. Beliau ustaz marah, Ambo tuan. dikembalikan buat pada yang riba marah. Ancak tuan. Marah. Ambo. Akan tapi tinggi dalam buat gadang diambal nan dimarah saja dia juang tinggi diambal gadang dimuliakan je buat perundiangan lagi ke dalam adai kata itu marah. Dalam adai mana tuan? Tekata lama dai sebanyak buah rundiangan marah nang ke tengah jiko diambo alah lama siriah lega carano alah lama kato lega bunyi alah baja puik jangkauan nang ke buah barinya kada pambaliau angku nan tu nini mamak nambah kerapatan saratoi pa je misal
Dah dapat kebulatan kato semua pakai dete picak setapiak boleh segiliang ku picak alah boleh di layangan ku bolehnya lah boleh di golongan menjadi buah bari di baliau nambah samo kepada ambo mantah sampai kariban marah setantangan diri marah pulai kok tingginya le tabu di rueh kok gadangnya le tabu di dagiang kok duduknya le ka basanda kok tagaknya kali di bimbiang kok kabukit le sarang kok kabukit le semua mendaki kok kalurah le semua menurun kok kemudian le sarang tak kalah kok kailia le sarang kuah dayuang kok ditapi le ke desa ke tengah tiba di tengah le semua-semua ke dibubul sepihak setetang kagalanya insyaallah le ke diimbau di labuah nang golong di pasana rami di silang nang papangka di karajo nang baboko pinta babari kandak bapalakuan limbak nan daripada itu ditapuak babaleh alang bajawe dagang lalu batimbalan nang ketimbalannya setentang diri nak daro nak papitua pudo marah tentang itu lah itu bah bari marah lah bana mau sampai bana malah marah dan tetapi turunlah hujan dari langit hujan yang tidur labik bana taganang ayah di halaman yolah dahulu kata batarati kemudian yang masih capek dia kembali begitu encak capek marah tindak dibilang rancak capeknya sepanjang perundangan nambo nan talimpah tak curah ke hadapan tuan badi tuan mengatakan di alua duduk bayo sakutiko tuan mencari yaka mencari paham nan sauku yolah lah di jambu nan bak tinaman lah di ganjuan nan bak basiang diambil tempurung lego 6 diambil 3 tinggal 3 bilangan bak nan tunjo bana lah diambil si cerik nan barangkai sahala yang biak ke pangabek aka bio lebihnya ambil ke kulindan yolah lah di payo dipatidorkan lah di pangko dipajakokan ke wakil ni rumah 100 orang nan bak kerapatan yolah maka tasawak lah daya nan janiah disayang nan landai tawalak dari beliau mantah sampai pakai tuan nanti sampai ke pakai ambu alah nan jadi buah hantarnya tantangan kita ruh kami namunya dok ke diri marapulai insyaallah bersenang hati tuan menerima ditampung di tapak tangan jeniru tuan tampangkan bumi di langit penadahnya kan sinan lalu ni tuan bana marah tapi samantang pun baik itu ditepuk ke babaleh di dagang batimbalan batingkik pulau bos sabata alah yang jadi buah tingkiknya aduk ke diri yang nak daro yolah ialah nampak rapuh dolong membacu baumu bilangan hari badang disiram ambun malam batang gampa sembilu indah yolah mulai alun mencakam tanah pucuk alun mendapik angin hidup di ruang rumpun buluh musim pabilo ke pasaga yolah maka ni sebab karena itu nak duduk pitaruah pulau tuan sahabat kabakeh kami syalik jamu yang datang kan sinan lalu ni tuan bana marah namanya tuan dia mau mana sepanjang perundangan tuan mentamta kabakeh ambo ialah ke dalam adek nambah pakai ke dalam cepak nan berisi yolah tapi sungguh pun ke dalam adek nambah pakai ke dalam cepak nan berisi dek biasa juo disabui orang lama sidih lega carano lama kato lega bunyi nah ambo bawa kato je bayo ambo renjeng runjang nyu pakai menanti tuan sekilo-kilo le ke dalam banan begitu tuan kok bana alai sampai marah ambo pakai sampai menanti insyaallah ambo pelalu tuan ambo nanti ambo terpadu Ambo tuan, berunjang ambo tuan lalukan tuan. tapi ada berunjang dengan tu bagi ambo tuan Pada Allah tuan. tidak lagi pada Allah apalah perundangan yang tadi lalukan bakih tuan namanya untuk ini jika ngadu itu rupo kalau bersiang itu tiba-tiba serupo ikut ini Yo, Lepas serupo ikut ini tu mah nanti puluh nak oleh dari silang nambah pangka kerajaan nambah pokok ke bakih kita oleh gamunan datang alah nak jadi oleh di baliau ke sini tantangan diri nak karo namanya nak kemanakan di baliau ya nak duduk berpitaruh baliau ke bakih kita kula benar kan sampai kita sampai Ustaz. Allah tu Tapi adik berunjang je sultan kok tinggi yang kurang anjang dikagum ampun kan. pada Allah Tak lagi kepada Allah. Apalah nak menjadi buah runjang sultan dan tanta ke pakai ambo. Dek bisiakkan ialah semua kelampauan. Imbo ialah sampau kedengaran. Dek dah tibu puluh lah oleh di sepangka kepada kita sedek jamu. Apalah jenis sangkuitnya anak kemanakan di beliau menantu di kita. Yo lah berpitaruh peluh dia ke pakai kita nama semua. Kok di tuan sekilo-kilo kata ya lah jawab gayo alun kembali. Maka kabar barinya duduk bayo tegak bemah sultan Jambu. Kan itu mana alun Sultan? benar tuan Nah sebanyak buah kebenaran sultan yang terlayang ke tengah-tengah dan tertumpah kepada ambu. Tadi tasawuf terentang panjang orang ambil kata ditimbu. Lain tasawuf dalam undangnya tu ternikah dalam pesako. Tapi semantang pun nama itu tersasak ruih ke buku tasanda alua kata biang ujung jawabnya saja kan buat dui lah le ke dalam adat itu kan kalau ada itu dak le ke dalam adat artinya mana anak surang kini lah berdua semua dibimbing kedua aku mana lah buat barinya kan ini tuan bukan
Hindi biasa yang baru buat terkut jadi tuan ketua barasa lah ini ketua di pulang pasar itu. Taganang ayi di muaru, taganang bari banjiran, jasangko kato tinggal di kito alas ada wancak benar di kemudian. Mau kembalikan kan sedikit boleh kurang sedikit kan. Amadai ta. Tuan ambo tuan raja muda Ayam bawa mana? kembali juga yang itu kan. Dalam adat marah. Tapi dek kata lah lamo taru lah tinggal tabau taratik na jadi barujangan dan cako saja tinggi di lembut kadang diambil di tinggi banyak kalau kesuan lah sama di kan. Dalam adat nah. Itu benar dalam adai. Rupanya sepanjang pitaruh tuan cako hendak tadi tikam jajak gana ujung saja bodoh ni kan dalam adai kan. Dalam adat marah. Terkata benar dalam adai. Rupanya sepanjang pitaruh tuan cako Allah kasih sapunya di kami insyaallah sawah sepigang hendak kamu pematang kan. Kalau benar kan. Arti juga na sa tantangan diri nak daro kok sa surau ndak balain kaji sa kitab ndak balain sore anak surang kinila baduo tampe bayo jo batido arti juga na anak dipagbukan manakan di bibiang ala sa tidahnya baduo di sunan di punya marah Mantan. ndak deh kanu kita boleh kada palaku sa rancak ketuk kepenantian marah Mana kan? ya mau marah Baluk kuah bagarang perak buatan tukang di Sicamin pakaian putih jelai ganda. yo lah Aku awak sama awak katalah rasa keindak kemenang di mana kamu itu cuma kalau nak kita kan. dalam adat Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi